Hey, put it in your mouth. Skjelte. Kan du ikke? O'r holl gymeriadau comedi sydd wedi ymddangos ar S4C, mae portread May Jones o Wally Thomas yn Come On Midfield gyda'r mwyaf cofiadwy, yn gymeriad digri, gonest a ganwyl yr un bryd. Falco! Dwi'n meddwl fydra i ddeud yn onest yn ystod y degawdau dwytha yma, bod na'm un cymeriad wedi gweithio'i ffordd mor ddwfn i mewn i galona pobl Cymru, ac egnath Wally Thomas. Y ran Wally, y cymeriad, wrth gwrs, mae o'n achos o gyn y gwirion ceir y gwir, ond hefyd mae yna ochr arall, sef na doedd Wally ddim cweit mor wirion ag oeddech chi feddwl oedd. A be am y terma pêl droed? Offside, anyway? O, dwi'n oed yn gwybod beth yw hwnnw. O, beth yw ta? Cam sefyllian. O? Cerddon lawr ystlid rhyw fore. A cyn dyddia Come On Midfield, canu ac actio oedd bywyd May Jones. Mi oedd May yn un o aelodau gwreiddiol mynedad am ddim. Ython ni at yn gilydd fel myfyrwyr yng Ngholeg Aberystwyth. Mi o'na elfen leisiol gre iawn yn perthyn i'r grŵp, a May yn sicr yn ddylanwad mawr yn hynny. A May fydda'r un fysa'n wastad yn dymuno cael harmonia wedi gweu mewn i'r trefnianau i gyd. Ac yn cyd-fynd efo'r canu, May Jones oedd un o sylfaenwyr Cwmni Theatr Barac House. Mi fe'n fraint mawr gweithio fe fo. Oedd o'n ddoniol, oedd o'n glen. Ac be dwi'n gofio oedd pa mor wych oedd o fel pantomime dem. Ac eto oedd o'n medru chwarae rhywun dwys a difrifol mewn cynhyrchiadau. Oedd o mor dalentog. Fe droes fy nghalon i'n sydyn megis pe gwelswn y greal. A pan ddaeth Come On Midfield, mi ddaeth cyfle i May Jones gyfuno i ddawn fel actor ac awdur. Mi gychwynodd y bartneriaeth rhwngtha i a May Jones pan dechreuon ni gyd sgwennu Come On Midfield yn gyntaf ar gyfer y radio, a wedyn cyfresu teledu lle mae yn gyfrifol am y sgriptiau. Mae yna rhai, ofn i'n ei sbwylio fo. Ac y peth yn y diwedd oedd bod yna gymaint o botensial cynulleidfa i deledu, na fydda rioed wedi gweld y radio. Mi oedd o'n weithio'r caled iawn iawn, yn llawn dyfis garwch, ac yn llosgu'r ganwyll ar ddau ben pan oedd o'n sgwennu. Yn smocio, wrth gwrs, ac yn coffi ddiddiwedd a fisherman's friends a oedd o'n sipian drwy'r dydd, bob dydd, wedi gallwn ni weld. A oes yn ei tex, weithiau o allan, o'n i licio Soms o'r sgogi efo Miss Pavi. Oedd o'n gallu bod yn un anodd i gydweithio fo, achos oedd hi safona o mor uchel. Ac oedd o ddim yn rhoi dim amser i unrhywbeth o ffwl. Oedd o rhaid i chdi fod ar dop dy gêm. Ac unwaith oedd chdi yna ac yn cystadlu efo fo ac yn rhoi dy un un fath o ymdrech iddo fo. Wedyn oedd chi'n cael ei barch o wedyn. Be di sgol? Dwy ddim iddyn nhw, ond na'n lwcus ydyn ni. Yn sgil tyfiant poblogrwydd Come On Midfield ar y teledu, wrth gwrs, mi athyn fater o wneud ymddangosiadau cyhoeddus ag ati. Ambell i ben wythnos oedden ni allan fel tîm pêl-droed yn chwarae yn erbyn tîmau lleol. A Walter Thomas, cymanwr enwog Bryn Coch yn cerdded i'r maes. Ac wrth gwrs yr un gêm, mae llawer iawn o bobl yn gofio ydy'r cae yma, cae fel, Steddfod yr Urdd. Walter Thomas, picio bell. O, on erbyn y traws. Enw'i genedigol mae ydy Myrddin, ac yn union rhyw fath ar cymeriad chwedlonol hwnnw, dipyn o ddewin oedd mae hefyd. Dewin yn un peth ar y cae pêl-droed. Pwy allai'n hofio'r gic honno, y bicycle kick? Walter Thomas, ar erbyn y traws yn otheto ac arbediad gwych gan Eirwyn Williams. Oedd hi'n anhygoel, ond oedd o'n dipyn o ddewin hefyd, efo'i bin ysgrifennu. Ac wrth weld y bwlch o golli May Jones, mae ffrindiau a chydweithwyr yn diolch am y fraint o'i adnabod. Ie, yeah, mae wedi bod yn dyddiau anodd iawn y dwyth yma yn colli dau ffrind i ni fel teulu, Elin Jones, merch diweddar Will Sam, wrth gwrs, a wedyn, chydig oriau wedyn ar ôl i fi ddod yn fyny o Gerdydd, clywed y newydd trist am May. Wally Thomas? Ia. Chanson gym? Oedd May yn berson cymhleth iawn, dwys, tyfn, yn benderfynol a hyd yn oed yn bengalad a'r bwydiau. Ond heb ymheiaeth,
oedd y berson aml ddawnus yn greadigol tu hwnt. Fi ti hyd o? Do, Lani. Mi ddudus di. Er fod Mei a fi wedi cydweithio am flynyddoedd cyn dyddi a cymonid ffield, cael chwarae'r Han Sandra oedd pinnacle fy ngyrfau. Ac am hynny, mae fy niolch i Mei yn enfawr. Dwi'n i ystyried o, hynny di ddim Wally, ond Myrddin Henryd Jones, dwi'n i ystyried o yn frenin comedi y blynyddoedd diweddar. Ac dwi'n meddwl mae Gwerin Cymru yn mynd i fod yn galaru yn go drwm ar ôl golliad Mae.